Inkuru nziza ku banyarwanda, inkuru tugezeho kuri uyu mugoroba ku itariki ya 17 ukwezi kwa kabiri 2026, mbasuhuza mbifuriza ibihe byiza mwebwe mukomeje kudukurikira muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'u Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari no hakurya y'igihugu y'amazi magari birumvikana ku migabane itandukanye igize ibyo tuye. Reka rero mbere gato yuko twinjira kuri iyi nkuru itangazo rireba abanyarwanda bose, mbanze mbabwire ko mu yandi makuru mu buryo bw'incamake agezweho, hari amakuru avuga yuko mashya cyane yuko isi ngo yagonganye n'umubumbe wa Teya akavuka umubumbe w'ukwezi. Ubushakashatsi bw'abahanga mu isanzure burimo kugera ku bimenyetso byerekana ko umubumbe w'ukwezi uku tubona hejuru yacu waba ngo waravutse nyuma y'uko umubumbe w'isi ugonganye n'undi mubumbe wahozeho ukaza kuzimira. Mu myaka miliyari enye n'igice ishize umubumbe witwaga Teya bikekwa ko wagonze umubumbe w'isi wari ukiri mushya. Uko gusekurana ngo kwatumye kandi habaho ibivungukira byinshi bishobora kandi kuba byarihuje bikavamo uriya mubumbe uduherekeza nijoro ukwezi. Mu gihe abahanga rero benshi cyane muri siyansi kandi isanzure bemera ko ari uburyo bwavuzwe bwa mbere mu myaka y'1970 aribwo kandi ukwezi ngo kwabayeho, nta byinshi bazi kuri Teya wazimiye kandi kera cyane. N'ubundi kugonga isi ngo byashwanyaguje uyu mubumbe, abahanga kandi bagereranya ko wari ufite ubunini nk'ubwa Mars. Ubushakashatsi bushya kandi bwatangajwe mu kinyamakuru Science Journal mu mpera z'umwaka ushize bwagaragaje byinshi ku nkomoko ya Teya. Ubushakashatsi bwibaza ku gusesengura ibice ndetse by'amabuye byavanywe ku kwezi, amabuye amwe n'amwe yo ku isi za meteorite bavuga ko Teya kandi yavukiye urebye hafi y'izuba, aho n'umubumbe rero ngo wacu w'isi nawo wavukiye. Abashakashatsi babonye amabuye adasanzwe hafi ya nyanja ya Pasifika ndetse no ku mugabane wa Afurika. Ubu bakeka ko ashobora kandi kuba ari ibice bya Teya. Ukwezi naho kandi bahakuye ibice by'amabuye yitwa zircon yanabonetse kuri Mars mu buryo butangaje. Bene ayo mabuye yabonetse no ku isi. Muri makuru mu buryo bw'incamake, mu butabera Vincent Murekezi uregwa jenoside yarize mu rukiko avuga akarengane yakorewe n'umunyamategeko wiwe. Urukiko rukuru rwafata ibihano umunyamategeko wa Vincent Murekezi woherejwe na Malawi kuburanira mu Rwanda mu byaha bya jenoside, nyuma y'uko ruvuze ko umunyamategeko yagize imyifatire igamije gutinza urubanza rw'uwo yunganira. Urugereko rw'urukiko rukorera i Nyanza mu Rwanda uyu munsi kandi rwagombaga gutangira kuburanisha bwana Vincent Murekezi mu bujurire, gusa imbere y'inteko iburanisha uyu mugabo yaturitse ararira mu ijwi ririmo ikiniga. Yabwiye urukiko ko uwo yari yahisemo ko amwunganira yivanye mu rubanza abura iminsi 2 ngo baze kuburana kandi yari yaramaze kumwishyura. Bwana Vincent Murekezi y'imyaka 64 yari umucuruzi ukomeye muri Malawi, aho yari amaze imyaka 19 afite ubwenegihugu bwaho ku yandi mazina. Yoherejwe mu Rwanda muri 19 nyuma yo kugerageza kandi izindi nzira zose z'ubucamanza bwaho atambamira koherezwa mu Rwanda. Mu Rwanda urukiko rwisumbuye rwa Huye mu mujyi wa Butare, aho ashinjwa ko yakoreye ibyaha, rwamukatiye gufungwa burundu nyuma kandi iyo kumuhamya ibyaha bya jenoside, ibyaha we ahakana ndetse kandi akaba yarajuririye. Urubanza rwe mu bujurire kandi rwasubitswe kenshi kugira ngo ahabwe umwanya wo kubona umwunganizi mu mategeko. Uwo yabonye ni Maître Alexis Kagame Kimonyo. Mu rukiko rero uyu munsi abwira urukiko ati twarumvikanye byose bijya ku murongo ndetse mbwira umwana aramwishyura ku cyumweru ngira ngo mumenyeshe ko nageze muri gereza ya Nyanza, ambwira ko yivanye mu rubanza ati ibindi biri muri systeme y'urukiko ati bazabikubwira. Murekezi yabwiye kandi urukiko ko ibi uwari kumwunganira yamukoreye ari akarengane, asaba urukiko rero kumukurikiranira iki kibazo mu rugaga rw'abavoka mu gihugu cy'u Rwanda. Mu rukiko byavuzwe ko Maître Alexis Kagame Kimonyo yanditse amenyesha ko we n'itsinda rye bivanye mu rubanza kuko Murekezi atubarije ibyo basezeranye. Urukiko rwavuze ko rutemeye kandi bisobanuro uyu munyamategeko yatanze, ruvuga ko atinze urubanza kandi mu byo yanditse aterekanye ibyo atumvikanyeho n'umukiriya we kandi ko umukiriya we yerekana ibimenyetso ko yamwishyuye. Urukiko rwategetse ko ruhanishije Maître Alexis Kagame gutanga amande y'ibihumbi 300 by'u Rwanda no kutagira ahandi aburana ataratanga impande.
umunyamategeko ntiyari ari ku rukiko kandi ntacyo aravuga ku mugaragaro kuri uyu mwanzuro w'urukiko usanzwe utajuririrwa. Hanyuma rero urukiko rwahaye Murekezi ikindi gihe cyo gushaka amwunganira, urubanza rwe rukazongera kandi kumvwa tariki ya 12 Gicurasi uyu mwaka. Reka rero mbabwire inkuru nari mbabwiye mu kanya. Perezida Paul Kagame yakurikiye umukino wahuje abakinnyi b'intoranwa muri shampiyona basketball muri Amerika, NBA All Star mu rukerera rwo kuri wa mbere, anagirana kandi ibiganiro n'abayobozi batandukanye ba NBA barimo na komiseri wayo Adam Silver. Mbibutsa ko hari inama yabereye muri Ethiopia Addis Ababa tariki ya 14 tariki ya 15 byatekerezwa ko na Perezida Paul Kagame ashobora kwitabira, ariko aza kohereza Dr Justin Nsengiyumva, uyu nguyu minisitiri w'intebe mu gihugu cy'u Rwanda. Namenye ko byanakuruye n'ibintu byinshi cyane, bavuga ibintu byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko nanone minisitiri w'ububanyi n'amahanga akaba n'umukuru wa diplomasi y'u Rwanda Ambassadeur Olivier Nduhungirehe yaje kubishyiraho umucyo, avuga ko ari uburenganzira bwe kandi ko u Rwanda rwari ruhagarariwe muri iyo nama. USA Stars yegukanye igikombe cya NBA All Star Game muri 2026 nyuma yo gutsinda bagenzi babo bo muri USA Stripes amanota 47 kuri 21. Perezida Kagame ni umwe mu bakurikiye umukino wabereye mu nzu y'imikino y'imyidagaduro ya Entry Dome iherereye muri Los Angeles. Umukuru w'igihugu w'u Rwanda yahuye na komiseri wa NBA Adam Silver, komiseri wungirije Mark Tatum, baganira ku bufatanye bw'igihe kirekire hagati y'u Rwanda n'iyi shampiyona ya basketball muri Amerika. Baganira kandi ku mikoranire ikomeje yo guteza imbere umukino wa basketball no kuzamura impano z'abakiri bato ku mugabane wa Afurika. Ikindi cyaganiriweho ni irushanwa rya Basketball Africa League rizaba ku nshuro ya 6 uyu mwaka, aho imikino yaryo ya nyuma izabera i Kigali tariki 22-31 Gicurasi 2026. Ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro byatangaje kandi ko Perezida Kagame yahuye n'abayobozi muri siporo n'ubucuruzi barimo nyir'ikipe ya Los Angeles Clippers Steve Ballmer. Ibiganiro byabo byagarutse kandi ku mikoranire y'u Rwanda na NBA n'ubufatanye bwatangijwe mu mwaka ushize hagati ya Clippers ndetse na Visit Rwanda. Muri Nzeri 25 bw'u Rwanda rwatangaje ko rwinjiye mu bufatanye n'ikipe ya Los Angeles Clippers ikina muri NBA, izajya kandi yambara Visit Rwanda ku myambariro yayo ikanamamazwa kuri Entry Dome yakira imikino yayo muri rusange. Akaba rero ari arena rwose y'icyitegererezo yakira abantu bagera ku 18 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baba bakurikiye iyo mikino. Indi nkuru nababwira ni uwabaye Vice Perezida w'igihugu cy'u Burundi yitwa Gaston Sindimwo, akaba yatangaje amagambo akomeye cyane ati ntiyumva impamvu u Rwanda rusabwa gukuraho ingamba z'ubwirinzi. Gaston Sindimwo wabaye Vice Perezida w'u Burundi kuva 2015 kugeza 2020 agaragaje ko bitumvikana ko u Rwanda kandi rukomeza gusabwa gukuraho ingamba z'ubwirinzi, kandi rugaragaza ko hari ikibazo kibangamiye umutekano warwo gituruka mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro agiriye ku muyoboro wa YouTube wa Africa TV, Sindimwo yagaragaje ko abasaba u Rwanda gukuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyize ku mupaka bashobora kandi kuba bafite umugambi wo kurutera. Yagize ati wowe uje kumbwira ngo nkureho ingamba z'ubwirinzi wanjye ushaka iki? Ushaka kuntera? Ariya magambo ya Washington kuri njyewe nta kirimo shingiye ku makimbirane ari muri RDC. Leta ya RDC isaba ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufatira u Rwanda ibihano kuko ngo rwarenze ku masezerano y'amahoro yasinyiwe i Washington tariki ya 4 Ukuboza 2025. Sindimwo yagaragaje ko ntacyo bihano kandi bishobora gutwara igihugu kuko n'u Burundi kandi bwafata ibihano muri 2016 ariko bwakomeje kubaho. Abona ko nta kindi kibigamije kiretse gusa gutera abantu ubwoba. Ati hari ibintu mpora nseka cyane, bagufata ibihano ngo bigende bite? Twebwe nibadufata ibihano ntitwabayeho. Ati ririya niterabwoba. Mu nama y'igihugu imishyikirano yabaye tariki ya 5 ku Gashyantare 2026, Perezida Paul Kagame yasobanuye ko u Rwanda rwashyize ingamba z'ubwirinzi ku mupaka kugira ngo rukumire ibitero by'umutwe w'iterabwoba FDLR ukora mu burasirazuba bwa RDC. Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rudateze kandi kwemera ibyatuma umutekano warwo uhungabana n'abanyarwanda. Ntiwandemera ibibazo ngo uze ubingerekeho tutangire untere ubwoba gute se? Ni ikintu cya buri munsi, ni ikintu gihoraho, cyabaye ikiganiro aho gukemura ikibazo uko bikwiye. Sindimwo yashyigikiye icyemezo Perezida Paul Kagame yafashe cyo kurinda umutekano w'abanyarwanda kuko nta terabwoba kandi rikwiye kubuza umuyobozi gukorera igihugu cye imirimo myiza. Reka mbashimire mbifurize kugira ibihe byiza.